Salhama ni Bible mtang, June 17, 2023. Tongmulthih tongnai brouh sisa maimo se. Brouh hamya rao alidra khe maimo ni slái hamkhouh ou. Tma ong mi, brouh hamya ni yaktouh le buphai yag nai sei. Himba brouh kaham no le Kchusoyang se khosa nai. Kuare Rchamung 37, 16, 17. Phai di, prarthana khe na. O chini kchuha wo tongnaiha Apa, nini uaingsouhmo, nini maya chini baoh panda wo nung snam ye toingmo, tini yo nung bo somoi rimo dei khe ye chung mainai, nung se chung no srabo ri di, Jisu ni mmung bai saing ou. Amen.